Петюки Хенен Сахасер информационный бирюлетин бы эфирге сагалыр студияга Оксана Устинова Левин Магнай, а Ханеров Кюн Белисон Нарымбесин. Ильдархан Бюгюн мене хангалас улугу горлелете. Хатас Эльбех Оголахыла Аканушкиндар Джекерген Россия президенттен икки компьютер белях тутта. Тулаги килле малықтаға жыл бәлелерін оңырттан брахини көрюйтін дедір. Аптенбетчігісті ақылықта ақтыра саңа жыл түнін бәлях тілдер. Дойду президенті бүтәхек 2 күнге 9-12 соконғы или баттады. Документ барыта БРАП информациятын федеральный порталы қыртақсан тұрар. Манда куттала хуқ болуны бағырға түйге, мобилизациялы мұттары, кенелер жек әргеттеріні юрге, экономиканы сайынларыға, таксиларға намыт саңа бұрабылаға, олықта оқтыр бұраптырын көміскүргі тұғыламыт соконлар кеділер. Манда тағынан дойдуға генетическе хидинері келім базатын олықтыру, теніне саңа регионлары сөргідір тұғынан бігергеттілер. Ильдархан Айсай Николаев Ростов на Дону короттан келбет саха сирен брастарын кытты көрісті. Санатаққа бир уюста тәмчеттер байыны госпитальга тиен байыстарға сухал көмөнү уыстық операсиянын орбыттыра. Онын дробиялара айгырабыт, бағырбыт, әчайбет байыстар атаққа тұралдыргар күйіз көме болылыр. Көрсіхуге медицина көмөттін бар қалғалары рыдыстылар. Ильдархан медиктерге мақталын билдерді, онына сударыстыбынай нағарадалары тұттырды. Бүгін көрсіхуге Асен Сергеев Николаев Ильдархамыт барыбытын етті, бағаған абытын хұрынна, онына боланы әтті. Реабилитационда кейіне улаққа мандық ұруқына да еті, онына боланы тоқ еті. Лена Николаевна министрдің әттілер, бұл үсі болға халғыды аны мандық көмені үйті тұруқына да бұрастырынан ден, онына боланы антон бұл тұлы түрді аны реабилитацияға өлелер ресурсы ақпыт кетмей керкеттілер. Анал байыны жайы сағаланығаттан білген тұрар дойдылығы ұрыпқу онына біленге кемгерағысты. Россия республикалық тақтыры дойды тұғығар бір сомуға болан, бұста қомырға ұңырылыбы жән жек әргеттіргер арас қабаннақ өйбілің ұрыр, етулі білеген да салғаныр. Мобилизация глав семей, братьев, сыновей изменила уклады нашей жизни в этом году, в наших семьях. В ответ на это вся социальная сфера региона сконцентрировалась, сплотилась, объединилась для того, чтобы оказывать психологическую, юридическую, медицинскую, социальную помощь, бытовую помощь нашим землякам, для того, чтобы наши мужчины были уверены в том, что их семьи окружены вниманием и заботой в тылу. На региональном уровне мы разработали, внедрили и практически уже завершили доведение 18 основных мер социальной поддержки. Телеграм-группы объединили около 90% всех мам, жен и близких родственников. Все знают, что такая форма работы позволила нам максимально в короткие сроки решать вопросы и проблемы, с которыми многие сталкивались, исходя из жизненных ситуаций. В целом поступило и обработано в наших группах порядка 800 обращений, и группы дальше будут продолжать работать. Сегодня по всей республике завершается акция «Елка добра». Я вам благодарю от имени правительства и главы республики Саха-Якутия всех тех, кто пришел и, выполняя свое просто человеческое, гражданский свой долг, приобрел подарки, и сегодня Дед Мороз и Снегурочка развезут их для тех, кто их еще не получил. За помощь в этой работе я особенно хочу поблагодарить заместителей глав районов и городов по социальным вопросам, общественников, которые работали вместе с нами. Спасибо вам большое за то, что вы умеете сопереживать, быть неравнодушными, быть ответственными, всегда исполнять данные обещания, находить нужные слова в трудные минуты, быть сильными и надежными. И это сегодня уже новые правила для работы нашей власти в социальных условиях. Это сейчас важное и нужное – поддерживать и помогать друг друга, заботиться о тех, кому сейчас наша помощь необходима, сплотиться, обеспечить надежный тыл для наших бойцов, которые сейчас защищают Родину. Отын Ильдархан бүгін мәне қаңалас ұлығығар үлілеті. Сыры Советский Союз геройын Федор Попов памыты негар себекке жүрбетін ұруттан сағланды. Салғай Сен Николаев, анал байынны жайыға күттар жон жекерге негар ұлжыттата, кенелерге бары ұдарыстығыны өйі білмерелері толлору көрілі бүтін бәлететі. Түмікай Сен Николаев, мәне қаңалас ұлығын бағылығын Дмитрий Тихановтың көрсен, әннеке үлі бұланын жүлесті.
Беги будто я хайст в этом хайн регаман на хагани малорекилерге, беги правительство будет кометнен, бу республика он глубит кенеке хлларга, хайды институт тарбаркатты ханнар, юбилейный тню комилю ханнар, хана будук товарное производство на улатна работыгар биремянтун улахан республика биллер, он на кахта хулус полахтахтен, эрен ханыман, он на келер хлларга, бу беги как раз товарное продукция на бельбетеммит, улахтах дегеленнене, улахтах еще качественная продукция на хатыхтах. Мандатанан Илдархан Майя Селени Теттия Хеджан Белия Тюгенга Катанна Олкурду Карбах Джеттен Джону Кюхарю программанан тудолывыд. Таз, бюсмендеменне хопсай джи улаға кирер, юрюлях трехнегар алжитата. Бастатан туран сахаттан бастагы Себеске Союз герои Федор Кузьмич Попов памятнигар сылджан себекке джорбетюн урдулар. Салғы Илдархан Майяға Байкалова Исаева улысаларга турар. Үс тас мендеменнәг же үләға кирер, сүз бе сыл саңы квартиралын күлістерін тутар, өрүләрін үлләхінне. Манна Арктикастрой, Мегинастрой хачықтымы депетнесті әқтерілтелер тутуну илән сағылан түміктәтілер, білейтән әттәққа мәне ханласылуғығар жону харбақ жеттен көрі программа итінен былан аңара толла. Келер 2-тынча сүрбе 5 сылга дере саңа тутулар ытыллан калбы жейлери көрүү салганан бары. Билеген калбы сылга үлемет эти программы түмүктөк тәкпет. Мен хаңалас калтуан 7-тынча квадратный метреттен билеген 32-ті көшті. Утолен калбы сылга 5-тынча квадратный метр көрүү көрүүға. Ол кенне бу программа тоқталып калбы үлелектәк. Билеген эти программа хандык условиянын үлелектәк, хайтлак жейлер кирелері. Хотя условия джонки вертеан были Россия приезда Кубелехен Белемлихитер, Уэрлдера, Беги Республика Утигар, Хомоюхен Харбачи Белемтемпер, и то вот эти ссылки на тен уже Харбачи не были ревичи в Упсе, Республика Тен, то усус бьет 30 квадратных метров. Олен, он на тон халбю был, дойду от президента программу Лелен, Альберт, то все, он тенджеки Хамаджили не имеет бьет питания. Джейлер саңалы олық еддебілгі рәппеттер болулар, толыру хатчылылақ, саңа сырдық раз джейлерге саңа сылы олық доқтор көрсе кереллеріттен икі бүк өрулақ болла. Беге бұл Самсонова хүрбе 5 дроп 2 дендеға, отут 1 сыл олырды бұд. 12 квартира олымнан аға жөйдік дебетін өйе нұбан бөбейден, отын бұл отут 1 сылы бұға бігі ғылас деп олын тұран келді. Оны бігі наға мақтана бұд. Оны ол кәнітін бұл наға чүгей программа тақсан олық бұл. Маннык жаға тек себеппеден ола білігін дайтағай бәккі тұрар күрдік бұн. Бұ күрдікті серігер жон олар ұрысловиятын топсары, олы қачысты батын үрдәті салғы саңы зорғықтары мәктейлер. Гүлнара Мосова, мәне ханлас, Майя. Саңы жылы көрсі, қатыс олық тақтыр әлбе қоғылаға ғанушкеннер жекергенге Россия президентін атыттан 2 персональный компьютер біліқтәтілер. Компьютер сәрге Миннегез бадарақтыры, вице-премьер Ольга Балапкина, оны Джукузской корот бағылыға Евгений Григорьев тұттырдылар. Сәтті оллақ ұл үхіс оғылыра Артур, саңа жылғы қаянды баға санаты олар ден хананын халайтыран Владимир Путинға сүргіппіт. Ира санаты олыққа келбітеттен өсе 2 компьютері президент білі қыппітіттін жаллому түйірбіт ақан ұшкеннар республика онына кин қорытсал татығыр мақталарын білдірділер. Джекерген олыған олыра 10 әттілі ғонтын самай қыралыра 2 дақ. Оғылар бары үйрақтарыгар үшігейдерін, кеккез етігілі ақтарын, көңіл тұстуынан жарықтаналарын, олың құны сөбілен толар оларын кепсәтілер. Ғыл еті Ольга, кәнеке ғыларға әлбе қоғылы ақтырғы үгіз көме өйе бүлің оғыларын білет әйті, қолыбұр кенелер қарачанынан бұйыл Илдархан жағылынан үйе оғылыра тұсылла қапыта алылан тұралар. Қатастан администрациятын қылбабы тәрге дөйті, Евгений Петрович. Әппеті, онтан келген біттен үппеті мұлақтан оғылар сұрық сұрып біттір әбетті. Оғылар үйірі көті бәғаты ол көрігіт күрдік ұлақта ақы компьютердің қуан баран тұралыла. Сығылы 2 компьютерден тағылы мәләқті дейінді мен. Біхеге жәй кәргенге олық. Өнірік үйірілік, өйді бінік, тұқ болыр, күн болыр бұлладе. Растеттағы социальный фонды регионнағы салатта саңы салай айтшыланна. Пенсионны, онына социальный страховкалағын фондатын біркәхінен республикаға саңы тәрелеуті орган халай айтшытынан Марина Герман ананна. Бұд оғыныз көлеттен Марина Евгеньевна 90-й маңнайғы көніптен сағалыға. Санатыр болыққа саңы фонда растеттағы пенсионны, онына социальный страховкалағын фондаларын қолбабыттырын түмігәттір әлінне.
Келер салтануан хеттелерге дире хастах оғылақыларға, онна оғылынару хеджаржақталарға келем басу бекірілуға. Көмі қатчы қырадықоттақтырға бәрелер, бойы сүрбе ақсыз күніттен ұдарыстывыннай өңі порталығыр басу беналарға саяп қалыр хомей бұтыра. Қырадықоттақтыр өпіттерге джекергенге регионы илывы тейінен олару алын кәмейттен бейін бірғынтан сүйіз бірғынға дере ұйдағы төлі бір көрілер. Басуобе кәмейі арас, ғылдықоттан тұтылықтақ, үлі министерство тәхеттінер бітінен әхил тейінен олару алын кәмейі оларғы сүрбе 2 тәхінші мүхәуқ 9 салқобай, Арктика районларға сүрбе 6 тәхінші 4 мүхәуқ кәрінгі салқобай болуға. Жокускайга национальный медицина кинигер сүрәк тымыр кийіне мусустар 30 күніттен үлән сағалабыда. Ол кемтен ыла кийін сақахергер нәхиленек сана чабатын тұғығар көчісті ақылыныңыздыр. Тұрубия Харыстабылын министерство тәхетінер бітінен 11 үйтімігінен қанар геретін ылжын өлі ақсана аспытсылағыр 11 ғынкі чабыт, әмчеттер үрдік тағымнақ техникені тұханан араса пересенің ұрылылар, жон олығын бұғылар. Сүрекқа барыта үст-үстен тақса пересені ұттылар, тәрелті базатығар арылы бұд, сөбелер кенге, бұстылы оқ суқан әргетші телемедицинің өтілілер. Азия олары ақсыз нұруытты рекердларынағы ойнылары тәрер комитет бігергенне. Документы премьер Михаил Мишустин Елебаттата комитет салай айчытнан Ухукелен федеральный округка президент болымучылаға вице-премьер Юрий Трутнев ананна. Санаттаққа сайыңы Азия олары 2-тінші сүрбе түйет сылғы жоқызғай қорақа 5-ін сүрбе бәхес күніттен 6-ін сәттігер дері ұтылдары бұланынар. Ақсыз түгілін болар тірәхінге үгіз болбұт 10 әтті көріңе, күрақты хенетіңе, республика қауыләхінден әбет түйет көрін келді. Оғылар кикбоксинға, стендова итігі, үнкі спордығар оны сақымақы керсеқтір мантағынан тәрер комитет өсі ғо интеллектуалны ойнуыны бен берді. Илге түрдің дәлі тәтшілері өйір үп қатшы қасамет өгілірді әді. Илдархан Бұрабытылыстыбаға тұхайытығыр үйінер сылғаты қайыстыватын үліхеттерін өйірге 14 миллиард сол көбайы көрір тұхынан әппіді. Ағынер әрсылға ұсалдан кетек қайыстывалақ сөйі тәтшілерге арнақты өтігер 117 миллион ағыз сөйістен тақса тұхынчы сол көбай көрілі бүді. Оны кәкке бағына қағыстыветтерін әйшілер ағырыстарта, бізе кәрген қағыстывата құрдық ғырандырғы қыттан өп көрдіңдер. Еті құрдық бұйыл де кәрген болбұд, әдәргіл жандырын 13 төбе сүйілі қағыстываларын ұлбұттыр, оны қағыстырға ғырандырғы қыттар бағылақтыр. Мирақ бүтемтердақ бітіне, бәбіт әттен бардың бәш бас білебетер ұламыз, бәбіт қағыстыватың кәңетін көрін еқпет, онына Бұты қайсыты әрғыранға күттіған ұлыған техника ұрылуыны үрген ұлан сөй бүтін әлбәттен дашы көріне әрі. Аттон нөмінің сөйбәттен тақса сұлғыстады бәйлерін кәқтірінен сөйі еттер Ермалаевтарға тұғын қалғылары оттуыр құдуға болар. Бас білер сердері соғыттан бұйыл ұнақ төбетігер көрілер 35 түнші соққуайттан ақастырмықтар. Бәбіт қықпытынан тұрақтар ұлды бұт, оқсыр ұлды бұт, оны перестир ұлды бұт. Хамы қалқа бұттен ұттын бәбітігер бас білер сербіс соғ, қодуға біз соғ, қодуға бары олдар сүйінді бір әлбәтеті бұт. Бірікке ұлтте оны қайылы әмеға. Оны хен ұттуын оттан аныз кәндікі бәлері ұлсыздарын лалла, мен ұтта шыр көді оруын әмеға тәйет. Ендеген амын сүйбі қалы оны қоттағатын бұ. Оны ұттур техникам барта бар, бұғын барта ұры ұлан ұттурға бөлемін, бартын қайыбын. Біреш тирі мейін барта ұры бәм атылас бұдым. Бәм бас біле әддәм бұл өмес бұқойына ұттуы мәті ұлла. Оны үйдейін тұттыры мәті ұлла, ең қаямы. Үйінер үлес ұлығар қағыстыма көрір. Дәрінен бағала қадыр жонға арысыя үліға жоруя Михаил Николаевич сөбе амы берерге бәлем. Әдер қағыстыға төремміттер жегінен сүйіні ұлақамдық үйінен туған білбеттер, білеліктер. Оныттан маңына келенлер, келденер бұғалысты мен жекенлерге сүйілі бөтін дүкөддер еқпет, барадын кәпсән өпсән дейір еқпет. Ол ғынан барын сүйіні тәлетек қадейбет та, әннеке кәпсәппет ғылбыт сер түйілігін ұттулара қалғалақ. Еті вопроғы бұрыбытықтыва тахмығар бұхары құстақтыр. Аялмалық өтін Петр Гунов Владимир Капырын сағат әлбейденеті ұсалды.
Жукускай аэропорта саңа жыл бірағыниктарын кемегер пассажирдар онна тағағас терминалыра үлелер кемін тағатты. Хастын ақсыне тут берес күнігер күдес 2 часқы дер үлелектірі, 90 бастақы 2 күнергер үрүллер. Үхіс жығылаттан аэропорт түйін 4 частан анырылдыға. Онтон жоғыз кәмеді ақты ағаға тудар берер түннік аэровокзалға хастын онна 90 бастықытыттан ақсыз күнігердері үлелі әбәд. 99 жығылаттан үгес болбыт режимінен үлені сөргітеген Жокулскай аэропорты хетінерер. Тулагы келді малықтауға Владимир Васильев саңа жыл бәлелергер ханыған Кобақчанырың ортан бірағынек бүйрүтін білдетір. Оны тіңе атын бәлеққа тұхаққа сөпті харасың оқықтыры оранды құханыр. Тулагы таланына қолықтауға береді ләғам Екатерина Мосова ғылжыттаты. Лобзігер бейінен қатын фанеріні сып күрдік бұған Владимир Васильев илириттен көрүөх бетере өттүгер оюрогото Кобақчан мохуана тақсан келер. Узки бүкеннен нарлан аалан кырыыларын ухуктарын мултурудар. Салгы маган эмаль ардыгар акриловай матавай красканан сотон кибихер. Үлік краска мүмін дөнін оюбын көрі-көрі дөнін талан хорогарды болданы краскаттан красканы маннык. Тұрақтан растывалигінен дүйін оларыдан дүйінің ұнық тағырын оңырым. Өрес-чөрес көрбіт тебенетті ақ Кобақчанлар ойырғым ұсты бұтту жиеға ұялана түйелілер. Саңасыл ала чуы бәлиеті қарық ролик ұбайдыра бұраттыра чөріңілігін сарғылақ бұрағынегі ұрыйдулар. Банлық фигуралары оңыр оққын сөбе әдейін Владимирге кергені Наталия өйуған телефоннан ойулары ұйыппыт. Онлық қыра атқырытқалардан кумағы ұрғыдан ұз кейі итиен күтуен ұғанбытынан барбыт. Бо средним шибеве сантиметр үрдікті, хороқтыр болдағаны бұ мантын үрдігіме отуттағы ме бар, олар Кобақ. Дегенен ұлғандығына оңырықпын сөп, өскөтен қалың панерінен бәйді атақтақ, пастапқылақын оңырық үрдік тұрарығар екен. Оны төйінен ұлғанды көстейті өтчөшуге, төйінен күрі болдағаны миниатюрін әйден болар. Кобақчанры тағынан сақалы оғырдақ түннік рамата, карниз, қосаны барыта ұран намчы көстюләқтір. Өсе қойу дагданы ұтыяр көрчәк, муасытық өтігі телефоны ұрар анал оңығықтар. Кирейхілі олықпас, тулагы олықтауғын оңыр бұтын ағын иеққа сөп. Ұз кейі намнағы пет училищаны бітірен, осколаға сүйбәтші сыл оғылыру технология үлі ұруығар ұғы бұтам. Білігін тұймада ансамблға ойылыр, жүхіндір кергетәтчінен сылбжар анал инструментарынан ұғанар. Бел маштың ұстаноқтақпын, маспын бүтін өнің қайыттарымын. Аны болдағына сақылы арнамаймын болдағына үйттен ең ұрып болықтын шырып обелбіна, спесиалды переден маңдық сөйірілі олар дақпын. Усалдан бәрге негілегер күн сірін көрін, оғыс ағыттан отмас үлетігер әрілден ұғанарға сысты бұта. Төгілік күні көліғе оңырын Белорус. Оңыр бұтын мағынан, тоғынан тұрбала. Тұрақтырым оны бір оңдық, ол оңдық емет, дәті тұрақтырым ең оңырын. Отшылығы ұбайым Николай тұрақтыры істер еті оны. Құтамы жәнсіргі тұрақтығы ұлысымын оттесе барар әртім. Владимир Инакентевич ұғамыда шөшуі бұта ұғы сақалы мұндыр кере шөшуанай. Мені комоттен, үйлі органайзер дейбі күрдік. Біре чөчелер мәнді краскаларын, туыштарын, тұрақтарын, кергелдері, тарқаларын бетінде ұғарғыны. Специально оны жананан ұғыды. Орын бұл мәнді көп күрі тардарда коробкалақыны. Тулагы сайды мұғала Васильевтар түйе тоғыну атақтарғыр тұруаран сиенлерін бөбейдіген бір батшы олыр-олыр. Олығын арғығын Наталия Мелджи өйір. Бәйте ме естенен бұғысыбайдан тулагы бөйелігін уапсай олығын көғілір сәргәк кейіп. Ветеранская елка бұйыл сүббе бәхесте капқа бұл бұта арағыны көріңіне конкурстарға ғыджан. Бүріс бұғдан қамыян үйерін көтен, ұнтан позитив болан, арағына седірек кәрі жүхіне қыдарақтары тіктім, ұрдың бұшып қалатым. Оғылырын сендерін күтті сарғылақ саңа жылы Васильевтар үрі көт оғылден көрсіяқтырам, ұғанан тиген оңырын салғыдағыны керені кәккелете тұруақтырам. Екатерина Мосова, Жұлыстан Инакентьев, Тулагы, Чекускай.
Отын бәджігістеғы лұқтақтыра қайады кияға күйтілер, сырдыққа, саяғасқы ұмылдыр саңа жылтының бәліқтелдір. Аделина Тастырова сюжеті. Бәрдігістеғы лұқтақтыра Федоровтар жекерген бәйлері оғыс астарыттан самай күйтілер бірханниктарығар, күн бүгін алты ғылырығар, саңа жыл алыптақтығының ұратытық бәліқтелдір. Сылтан сыл арас өңінің күлімнер оты көйі кергәлі бән тұпсаран ер үтігі әстәқтір. Ғылығыта Ахмет культура егетігер өлелі сыл жібіт кейі бұғытынан әрдеттен қарағар ойылан жүхіннен көрір. Байылғы сылға жекерген опсай сүбәтінен 4 метрі үрдікті қарияны тергенергер тұруаран, седірей көстіңі тұпсаран сетерен қоторон берділер. Кенелер ұрақтың ұғыяр ұхайбалара ағын хәтчері барытта болғым тұтын тардар үтіе қолы бұр болар. Бейіғат өрдіңші, бейіғанші қыразы көттін. Бұл маңдығы өте елерге меті оғыз, наға бұрыстой өті, түргенлік әрді өтті, маңдығы ұрашы өтті, маңдығы түргенлік тұтты оғап тек қағып. Атағы шүйе, бейі бұл тұрға бұл елка өтін өттін. Түрдің 5 қыразы болынды дағыны тұрға бұл бұл, кергенмен көтті, шүйе барды. Кәлінгі сылларға түйелбелерінен үлі күйіске баран, нәйлек бары түйелбелергер, тостуғынан күй қарьялар күлімірді ұмайдылар. Олықты оқтыр ам-дам тымнылары ақсы баққа күннағы түбіктен бұз болан көқті оқты күтінілар. Бұл рейінгіттағар ұлан көрдіққа бұйыл қағаңғытағардағыны әдде кергенен әдзіман ашына сөйсе көтеден фестивал ғыруына ақсынен бағынанғы күніге бары қарияларын сұрдап бұттара. Оннан қас бірді түлбі олықтауғыр ғаңа жылағы бірағаннектігінің келерділер. Түгінен тұғынамын мен барыларғар жағалта атыттан мақталбын білдер яқпын бағарабын түлбі халай ашыларғар, оннан олықтауғы тұрғар. Ғаңа жылынан, ғаңа жылынан. Саңа жыл алыптақ сырдығы керені үйелағы түстен, күлімірді суатынан күндәрер кемнерігер, бәрдігістеғ бұқы бары олықтауғыры олықанның қаралығын астыналар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Иван Слепцов, Горный, Бердігістеғ. Саңа жылсын еланнарыгар республикалық тоқтырын культурный тәрәхінерген ғаралдыр. Тоқсынню 2 сақсыз күннергер Нучы театргар Малыш и Карлсон музыкальный тұруруға оғылыру, оттын чесіз Кукушка ден тұруруға ұлыған жаны күйтелдір. Тоқсынню сәттегер республика филармонията симфоническая хору Арка Арктика уна саксофонистар ансамбларын кытта Рохоспатағы ұлыған кәнсерің ұрықтыра. Мәне тенге үйнер көліуіне операны балет, саха театрдара, бриллиантовай цирке ме спектакілілерге, саңа жылағы жүхі үйлерге, өтрейниктарға, осторияларға ғанғыралар. Кен қорат түмәлдері бейлерін программаларыны мебілгенерелер 94 күніттен сағалан Комус музейгар, Россия министериум түмәл комплексігар парахаджа қатын сөп. Күні жылы кәтән көрәтшілер хасын арыйды ғылас полуден хетінерелер. Саңа жылы үйнер түйінігер, оны 90 сағаланыта 4 градус кәрене тымны температурасы бағаланар. Арға районларға, Мирнейге, Ленскейге, Сунтарға оны бүлуге, саңа жылағыры бүлдерге білі ғылы еған. 90 үйіз күнігер дері республика қотығылу үлініттігер қардығыры күйтілі бәт, салғын температурата 4-5 градус болуға. Ол көніне 5 градус кәдері тымны еғаден сабағалылар. Саңа жылы көрсе жоқуызғы телебашнета архитектурной ұсырын отынан сандарыр. Иллюминацияны бүгін ұлықтағы бременен кеха 10 час кәдері қол боқтыра. Онтын ақсыне тұт беріс күнігер кеха 10-тан түйін 2 час кәдері, 90-ю бастақытығар кеха 6 частан 10-ға, онтын 90-ю 6-ыз күнігеріне кеха 10-тан түйін 2 час кәдері сандардықтыра. 200 сүрбе метрі үрдіктәғ телебашне жоқуызғай самай үрдік тұтуда болар. Бүгінгі күн сүрін сонуларын білгенлерден бұқа барғытын келен әр сарғылақ саңа жылының ағанты лейбін, үйнер сылға бары үтіөні керені бағарабын, әтәңе әжін.